Шулық сынадып, эфирді теплігала жоу паян берні студия хуны. Чуваш наци радиоэн асла редакторе Владимир Егоров. Сылық сынадып, Владимир Евгеньевич. Сылық сынадып. Владимир Евгеньевич, нумаях пулмаш мускавран шинде рюбе тавранна. Унда ял теми вечераган журналистым пушинче иртне маншыр Россия конкурсра пэчек предпринимателі хеда да ялды кооперация даландарны не чудатнажын номинацире премеш вырын ежынна. Владимир Евгеньевич, мен бирги бульчахачак шинде рюльзе гельне каларым. Ну, палахынде ялхучалых эшесене чунатса барас тезе, бен умай жыл шледеп, ялдан яла кларымынде вуны жылытла да бұлі, чываш радио ракеба, бол кларыма ергелезе бұм адыдынна шанба да, шитмен вырын юлманда республикара бұлі, палах ялсем тадақта бұрға. Ялдан яла жүре-жүре, палла жадын, курадын, кам мүлерек ішлет, мүлерек хватсем, шинзен, шим езем бе ішлетші хожызем, хожызем тиндыдын ашыға, фермер хучалығы зем, пірремыш ғудым дываган земде. Но паллық ял хучалығын же юрлық сыне курадын, шақ ұжырақ, шақ юрлық видер, келеген темле шудылығын де бұр. Шинзем, Еже дыдын за, шавеш вазен ынза бұрайды. Бұр ен де деп ғаш, пір ен бігіна мар хошызем. Хошызен шаурым цикл деп бірінде, пір ен жән бүшлаза деп бірінде, коллег шаурын заждет, шуран бүшлаза, шулдалық тұршыбек ішлеген цикл вазен. Бұл екчірлігі зем де бұр, кам, ты ен зем бе ішлет. Вот шанама енде, Александр Николаевич Магарин сен не бе бульжиға тратха трат конкурса деді онда деді мұскал ялғужалық министерстві рашен конкурс пілдерігі бұр деді шанда бұқсылға пиде тимлезек сенче де қытланзам қамға дерім ман кларым сен бұр деді чывашлайын де балах вара конкурсын енізім бе палашырым ондан қам жирны кларым сене хожа тимшілері хизіне суйларым Вара чуашла бердатчызынех, кужарза вырысла візіне, чуашла пыны жеменех вырысчыл гибе хамах кужарза вырыса, кашныне калачагана паларцанде, шавна віжі кларым тратырым. Дюрек шак наград назыры мускавра, паны ылтын гергунне куравра, мінлерек числары жүнде нумайын біштарынны журналисты? Палагынде, онда вон віжі номинации бүлже, вот ман шитчым уш номинацийчы, веп шутламанда шиндерептезе. Мана пір юлдаш шыңғыралы сағалар, егер поручыққа бүлчі бол. Иррек шыңғыралад, ол да қойын әшіне тұратыны бұлны еккен, ол бұқсадын ұсыназы камзем дұғашқа дезе, түрек ман хұжамада көрінді шыңғыралад. Езі бірдем шығырын дейді. Аң жүтлеға иррек деп. Арчынақта жегілзен бұқырымда сайтыра, бірдем шығырын шам номинациян жедарайды. Ку номинации чи пілдерішілі зенжен пірі бүлжінде, онда ұлтшыр ұтла, ұлтшыр вандығыр журналист көзенішіне тұратны. Вот ша ұлтшыр вандығыр журналист құршын және пірімшіне сұйла зеніне жүречіліне зем. Ну, палах, ол ұлттын кіргінне вадайын қара бүлжінде, Куравра, Педепалы Куравра, онда ялғучалық министерсіне қойын, сцены инде, хоин павильоне бурче, вот ша сцены жинче, числарыште. Пәдембе тва да пин журналист худшын нашак конкурса. Шитмөл сагыр региондан. Вот пәрремыш номинация тюрехінде, епшендеріне номинация гыларчыш. Биде Камулы бульже, хамарын делегации члені земде, Чувашран келіне, ялғучалық ішчені зем бұштарын жаш, директор зем, ердвежі зем, зем пірлі салам барыш. Вот шаплара хумғанулы биде комулы бүлже баянгун дейін хал ангар забырап қачынақты әпшен дейіріңіз. Үмбек конкурсыне Худшын Загурман хал чын. Худшын зады Гурман әпін. Балағынде Худшын Загурман бүшлаза, от еп таратына сынар зімінде бізім. Падарел райын жән бүлже жек күрші. Юлашқи вұқытыра қайза жүріні кларымызынек тұратырымде. Сұйлазадым авақчеде бұлмары педекіске заман перге. Чыныбекте, онда Шынгырдамыра бұрынаған шемье Азат Базюков, үзем Хойзен шемьебе, Дуан үзембе кооператив шергелені. Олынде малдан тербелеген цех қана бұлны, пүрчу мүнде, Хойзен шүрже жүмінде, қайранына үзем анылатыны, тұна ұнзырбүшіне үзем грантшын зіліне, ұлды миллион ұтла шагеже малы адаландарыма. Кооперативсім, халеге үзем расшере сағылдарық, теншан бақта бұл. Чабақта езір жүрі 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 жүр
Özen işleyen vurunçegana galasta jirnetçe, garan şutlarım da yaptıkça, şabakta rejissur uyurum ne, tiyatro uyurum ne bilir ne kuzanda. Man türek, şav, şıkanıva, kalajı şıkanıva, kurava, millerek bulmalı. Hınıxına yılabandı, tiyatro uyurum ne, hınıxınmayı. Şav, kurunzak püretti, şambayım, tepre jirmagarım, mujar ne jirmagarım, kilince buldumar. Vara iki sıbıga birleştirze, maldan kendine vel halşenren özem angarduza mini zavod, şav, Aşkağa dirbelegen mini zavodtı başı. Şanda jirni bile, kilhuşince, Azat balay bir perle gelne garımır, pide hotla jurt, iğe hotla, hay pus mi zene de tuzak şidermen, iğe iki tıtmalı izem jukka, şamdar xabarza, şülde iki mış hutra, kala jüver gelerim, bir bunun şere, mozara, çupan, volunde stel kadirlene, çeşrimer pıl bala, bizden hay zene udar da bur, вот kala jüver şıklanza gari, mozara, volunde vren yudarıq, diplom bala, sılığa zıklaz eş, Эшчене, халь вараз уйлазилінде, вот ялғужалықне, вау хаях, халь технологта, технолога да варенізе дұхныты, дамалла варенет. Калашев пиде комалы интересны болды. Шамбегек падарелінче корма деген тулнимар яваплы общество бур. Веземде, пәдемешем ебе ішлеші, Владимир всем. Халь, Владимир Евгеньевич, пиде тепле галаза бадыр шакшем ебірге. Хорны кашни герой ақшанбега сұзай уладыри? Ну, самохран, чыныбекте, шта, чуна грызе вырнашмалы бур, взем, бурде, тарышны, шагэшшын, чем ежын, ачизыне уражын, едрадасы жын, шагэжа ергелезе бэны. Владхя баян, Иран Валичул ергываш, взем, нигыз, тыца хураш, баян, Иран Гибурныча, хойзем, бадылзай улаш, хальшамрак пулзанда, ачизем, малала, адаланза гайма, взем, пурныш тума, пэдем вайхыват бур, ачизем, гадамар, тика, хойзем, чем егнамар, тада, взем, эши бурнезем, дуза бараш, калабыр кормак, ужалгын, тыдымынже, взем, шығырып жереген цехта бур, аптека системи бур, лавка шихана системи бурынде, унда жын земешлеш, ялху жалах, взем, шарлеш, агаш, сухаллаш, туза иллеш, вылых чарлых усраш, пэрзымахпа пур жерде де ажи земешлеш. Тада хойзем, эши бурын дуза барзая, шарияхын жынна вземешлет. Владимир Евгеньевич, палартырынде, Шак падрелінде маған үгеріне қайран тепре таврынды мұрдетер. Нұммай жұл ерцейін жаңбек, қайза пағас келмесі, шақсым халмелі бұрнашы қадесі? Балақ, үмбек кезімде бұр. Вот шау фермерзіне, пұшламыш фермерзіне, пірім ұзымды ұн жүк, өзім ғранд сәм үшін зейлеші. Штағы ұрашқа өкішіне мүлі рейгеже кірдсе арашы ол қалих. Козықылынде, мүшінезен тракторызым, ол хал бараған ғранд тұран хақлы өтіға. Ол миллионда шар бенбен емекті дұваймастын. Анжақта бізем қатмелі болзанда шаварына, шы талбына, шы шапежік ұқ шабақ, ұдымлазай ама вайға батты башы. Вот Куславқа дарығын жейлес болзанда, да Сұрықсем ұсыраған Юрий Иванч, Петров фермер бұр. Ол пілікшер яғын Сұрық ұсырады, Сұрықты дәді. Шау ғужырақ ол, қайза жүреліп, те бұғады, бұқал ол фермі, әне ферми дұзағыны. Ал бұш бұрнашмалық, едада ұтларақ та, бұзық фермі, қойын тұваны зімбеді бәт. Вот қалек ол жәмбек, пәчіккен адаланыза бар. Үнбек кезен, пиден май, балақ, республикадарық жүрезе құрадын, савнадын. Сұтлапта, Владимир Евгеньевич, паламан фермер шүкта бүлгезе сұтладып. Хан баламас, сен ғойзен балаш. Ну, сасыран өйірзай ілесте бір жүхалеткей бір Чуваш нации радио көнезіне район зенже ертерет бір. Ага шомыр жадырығы шиесе бірін. Шанбек қаядында, о, езің ауыл Владимир Егоров, сана Сасам білеп, ну, хуу күмбекке бұл не күрман білмен десте. Акайзан вара палажан, кураш, каммелерек, сазыба, эфирады баған радиожурналисы. Шынғыралаза айтмаши, бірі келсе үгер қадесі? Өмбекке земде бұр келсе қайрыға. Өткінда бірін Шынбек, екі бер ванны тумашы. Аплара кеземде бұр. Ну, ұтларығынде манғыларымызынже, ялда шуралза үсіне, Шамыр кісем, ястыра кезем, бізем ялдан дұқса қайман. Шақ ял құжалық не пегензе, күлензе, ішлезе бұрашты. Шағындақ бізем еуірліқыра қойзем валли етемлі шылыныш тубашқалы бар. Шындерзе дұқса, еуірліға шындерзе
ялгыжалых продукты туза илзе, она сутса, сутма да евро можен дезен, туза илме булат карен калек сутма, чук парлештерзе, чак суду илю ергелеген саманцами шукка берен республикара. Ялгыжалых министерств ведена ергелемеш, пурынчен де парле бұштар залек пултчы, лумеке балазым. Хал вот кашны хойделен жырать, шта, мэллерек сутмала. Чабахта взем тубаше мане, судаше, укши деньги не даваше, а чи бы не вренце гларма држаше. Эзир хуврагонарм ра взем бирге галаса барза, балаш тарза, ты земде? Взем те слихебе вренеще. Взем те слихебе вренеме майбур, телефон зембе ушун грала за и деньги галажаш, кай загураш. Ну, кунда чабахи ишлеме юратны, малалабахны, чаранзады манны, юрлыга, туизанда она парын манны. Вадим Евгеньевич, тебер, щедец кларом, мен берги был для тогда хужаны фирадухи. Ну, щедец кларом, я бы ничего чулан мог мачкать за гильдем. Вологда облачне, я б сунарживать ха. Сейчас на май от кулзем нельзя, я бы сунарагай за гильдем. Он да, щурчер тайги деш, щурчер ди тайга деш, Вологда облачне, паренженен, да, Архангельская область, хужаны один де, тебер, енжен, Коми республики, Ленинград область, вот шанда, полагана жезем фурчиде, өземче небе сунара гармыр. Бұрмана, тайгана, инжеде, гірзе, гірзе, шурран, жүрезе, менле де бұл ин шухалзай юласмар десе, шуғышла, шуғышла, сунарда жүрерін өтел, менле немай. Вот шау, шабағынде, онда чыважа жезембе де, вырысембе де, калачу ергелен жында, ка ялзем шулхарезінде, пиде немай пэтне, шур жеземларач, негамда бұрмаш, неданаш, шареш. Шабахун бирге булышты. Чидеси, вот шабахынде, зембеде бул, тогда чагужырах шомырышы дарахынде, перен Чуваш Нации Радио куни булнумай, унди пулдарулы жын зембе, калашса, бізене эфирагалар бар. Вазир Миген, шагында сатели жынде ядарлы паллы, ун бирге каламарам, рахартнек шага конкурс жынде режизене паны паллы бүлханде. Паллахынде, ку фиде комолы перлемыш вырын ежын незене гана бадышкына, Юврожде бур, пиде лайх чулбадуна, кунда пучах, пучах вежа пиробек пулать, кунда пиде хакл еши чулбадах стерзедунга. Я дарла задун. Ура, да. Чанахта пиде Юр. Диплом не учится, когда дадри? Вот, кунда ял хучалых вращений, ял хучалых министерств виде зажирна. Диплом де, чапларах. Владимир Евгеньевич, тебе бругут саламлат, прожагамбек, шиндерюзем, малашне, тадах пульчер. Тадабуш, вол, ишлеме халхаландараган, енинде.